Март 6-да Шагаан-Арыг хоорайның тус черниң одалга чылыдылга станциязында өрт өөскүвүнген деп медээ келгениниң соонда, каш-ла шак эрткенде, Ак-Довурактан ажылчын бригада дуза кадары-биле чедип келген. Баштайгы шактардан эгелээш, бо хүннерге чедир уламчылап турар Шагаан-Арыг хоорай дээш демиселге демниг хөделиишкиннерниң ачызында Тываның үш дугаар улуг хоорайының одалга системазын колдуунда камгалап ап шыдаан. Амгы үеде ажылчыннар одалга чериниң курлавыр шугумун септээр ажыл-үүледе улуг хуузун киирип турар. Хөй күштүг хамык коллегалар, ол-бо районнардан хамык кижилер келгеш, шупту дем-биле бир дугаар лентаны кылгаш чорудупкан бис. Чедип кээривиске, чогум дыка эки уткуп алган бис. Сени хүндүлээн, удуур, чыдар, чиир чемивисти правительство хамык ол-бо шупту күш-биле уткааштың, бисти чемгергештиң, бир дугаар оперативный группа кылдыр чыгган кижилеривисти дыштандыргаш, ийи хонганда солуп алгаш, ам база сес кижи чедип кээн бис общий. Амгы үеде кылыр ажылывыс болза ийи дугаар резервный линиязын кылгаштың чоруур ындыг планныг бис. Мында демнежир артып каар, дүрген кылыптарын оруп алгаш, ажылчыннар-биле чугаалашкаш, ындыг күштү чарып алыңар мында. Айдыс Чылбак-оол 4 чыл бурунгаар Омск хоорайның күрүнениң техниктиг университедин дооскаш, төрээн чуртунче чанып келген. Күш ажылчы эгеки базымнары ол өске кожууннарга эгелээн-даа бол, өскен-төрээн чери Ак-Довурак хоорайга ажылдаар деп шиитпирлээн. Аныяк специалист амгы үеде ЧЭК-4 башкарыкчы компанияның Ак-Довурак хоорайда үш дугаар чыл ажылдап турар. Эң бир дугаар чедип кээштиң, министрлер улуг хуралга экзамен эрттирерге, бир дугаар эрте берген мен. Эрте бээримге, бир дугаар-ла сразу мени чыгдынгаш, Шагаан-Арыгның бо ТЭЦ-инче начальниктеп ажылдап кирер кылдыр чөпшээрелди бээрге, мен улаштыр ону отказтааштың, Ак-Довурактың ТЭЦ-инче ажылдап кире берген. Бир дугаар ажылдап кирген чем болза теплотрассага трубалар харыылаар кылдыр, изиг сугну канчаар чорударын шуптузун харыылаар кылдыр даалга берип каан, 16 хонганда уже заместитель начальника производстваже шилчий берген мен. Айыыл-халаптың ужуктарын чайладыр Шагаан-Арыг хоорайның чылыдылга системазын катап тургузар септелге ажылдарынче Тываның аңгы-аңгы булуңнарындан специалистер хаара тудунган. Оларның бирээзи күш ажылдың хоочуну, Россияның хүндүткелдиг донору Мерген Салчак. Ол Кызылда «Транспорт ачы-дузазы болгаш төлевилел» деп башкарыкчы компанияда ажылдап турар, кран башкарыкчызы. Мында ам колдуу кран-биле ам бо будкалар дүжүрүп, бо мында плиталар уштуп, оон дуу ТЭЦ-ке хөмүр-хамыр подавать деп чоруп турдувус. Сварщик база ийи мен болдум. Мында ам чолаачы чок боорга, краннар чок боорга бээр чордум. Ажыл эңдерик ам-даа бар. Дүне берге чүве ажылдаары, чүү-даа көзүлбес. Дүне 3 шак бедир маңаа база доо будкаларны үжүрүп, 3 шак, 2 шак бедир ажылдадывыс дүне. Соокта берге чүве чаңгыс. Москвадан база Сибирь регионнарындан Тывада келген модульдуг котельнияларның ачызында Шагаан-Арыгның 20 социал объектилеринде база хөй аал чурттаар 62 бажыңнарның шуптузунда чылыг хандырылгазын катап тургускан. Энергетиктер, тепловиктер, сайгарлыкчылар, эмчилер, өөредилге болгаш культура адырының төлээлери дүн-хүн дивейн ажылын уламчылап турар.